sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru 94.7. Nos ta den nos programa di Mi Deporte 94.7 aki na Bos di Boneiru pa trece bo informacionnan deportivo, yamadanan ku bisa drenta aki kaba ke mea, pero nos ta wanta un rato ke yamadanan si, nos ta wanta un rato ku nan pa asina nos por trece nos informacionnan. Si, nos ta ki rato tur hende por yama y duna nan opinion y nan tur loke nan ke trece dilanti pa nos. Un saludo pa Erika Mercera, un saludo. E e Max, cayente! Max, ki rato bo ta papia? Warda un rato, ki rato bo ta papia? Nos, nos ta sigui. Un saludo tambe pa e portugues tambe. Bon, bo primo manda sèn pa bo ainda? Nada. El a keda ku tur. No, bo 75 miyon dòler pa aña. Bo tin ku bis'é, bis'é, yam'é bis'é, ator e manda pa bo, bis'é mester manda hopi pa mi, un tiki meta bon. Sí, un tiki. Sí, paso na Boneiru aki no bo sa tende sèn ta drei den futbòl masha rabiá mes, anto nos no ta haña nada, bo comprende? Anto nos tin wak riba den den exterior kiko nos por haña, bo comprende? Shownan tur felis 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 atardi pa tur esunnan ka kome. Ay semper bai ke bochincha no, un bochincha, bochincha pa Erika. Sí. Ahan, asina nan manda mi hofi, nan manda mi unda bai lele carnaval. Anto awor ki tin lelemento di den nos futbol di Boneiru tambe, wardando riba e tremendo dia ku ta dia 28 di mart, nos a komprondé ku lo bai tin e selekshon di Boneiru ku lo bai hunga pa den Nation League, anto ta henter un proyekto ta bai tin. E dianan ei, den henter e siman Sport Week, pronto bo ta tende Eric a bin trese tur e informashon ei di pa ke laña aserka in de bon. Laat nos ban ku Max, nos a laga Max papia, hopi dia nos no tende Max, Max ta hopi kontentu. Tende ki Max ta bai bisa, anto Ibis Arou sinta duru, Alipio Gulo tambe sinta duru pasobra nos tin hopi informashon pa bosnan awe. Max, kon ta? El a bai. Max a sera telefòn pero no ta nada, shonnan. E ta yama un bes aki bek, shonnan. Kos ta grandi kayente den futbòl di Boneiru. Laat nos wak ku ta Max ta ei. Nos ta laga Max papia. Max! Saludo Max, bo ta den aire. Bon tardi Feliciano, bon tardi Renny, bon tardi oyentenan ku ta skucha. Konta nos, kiko bo tin pa nos awe? Awe mi tin asina aki, awe mi no ta bai masha den ku hopi ko, Mi tin, mi tin, mi tin asina ki mi tin ora bo bin trese un, un hende mas tin ku bin, no, no pa mas bai. Aha. Pa Anto, komandé anto, anto otro un ko, mi ke pa bon tambe brua den koki pa no ban bira legal. Laga no ban hasi koki legal paso nos ta traha den solo na Boneiru ki no no ta mira plaka. No ta mira trenadornan mane bo a pasa na Buraki Yonchi ayera ku tur tur siman ki bo ta mira yende tur na bachi ku kon ai ta siña pa un papel. Pa komo ne anto e papel ei e ta bira sèn djespe. E papel ta bira sèn djespe anto e hungadónan me ku ta duna e show no ta gana nada. Pa komo ne ta esei mi ke pa FFB bai hasi pa legalisá e kos aki pasobra mi mes mi mes na Kòrsou den segundo divishon mi a kuminsá kobra djesinku dòler ganá djesinku florin ganá 7.50 empate. Trainer ta tres do, tres florin. Aki nan no mester por hacié. Ya. Pero awor, a mi tin, mi tin, mi tin un pregunta pa bo. Mi mira cu bo ekipo ayer a firma tres grandi. Sigur un di nan grandi, grandi. No, mi ta drumi, bo sa, mi ta drumi e momento ei cu ami no a tende nada. Si? Hopi hende ta yama mi riba mi telefon, pero mi no, mi mes no sa di nada. Ma tende Un ku kos ku mi Flamingo. tende, un kos si mi tende ku un bòm lo bula seis or dja tardi den Rincon. Aha. Kon manera ayera. Sí, ma komo de ku ta tin un bingo kantá den Nikiboko nei. Bola, sigur sigur lo tin bingo Ora ku nan, ora nan a saka e bola 55, ku nos ta bisa den bingo jinga laga jinga, kantá. Volle kaart. No, amor, ta straight na kas. Sí. Bo komo ne den kas esei ta, so esei tambe La mane Ibi Serol, mi tin gana pa Ibi Serol yama awoki paso Ibi Serol ta kana ku maletin, mi ke sa ke maletin ta bashi. No, no, kluis nan tin, kluis. Awel bo mes sa, tur kos bon. Ok, tur kos bon. Pabien ku e logro, no? E danki, danki, danki. Sí. Asina ei, esei tabata Max Sumter. Nos ta wanta un rato ku e yamada, ya nos ta pasa algun informashon deportivo i despues ki rato nos ta habri nos liñanan kaminda duna tur hende ku ke yama oportunidat pa nan. Nos ta bin ku un tema awe, kiko bo ta pensa over di paga hungador pa hunga bala? Nos mester yega n'e parti kaminda nos tin ku hasi nos futbòl semi-prof òf profeshonal i duna e hungadónan algu di paga nan pa hasi e parti deporte aki, paga entrenadornan pa e esfuerso ku nan ta hasi. Nos mester yega na e level ei awor aki na Boneiru. Kiko ta bo opinion? Aki rato nos ta abri liña pa nos oyentenan yama anto duna nan opinion. Ami a duna di mi na kuminsamentu di aña, mi a bisa e sine aki ku den pasado mi ta bisa, mi ta te pensa ku hunga bala bo ta un gele ku amor pa bo ekipo, pero mirando kon komersio ta drentando den e parti aki, e parti komersial ta drentando den nos futbòl na Boneiru, anto mi ta haña ku FFB mester kuminsá pensa den e direkshon di organisá e kos aki i no laga e sali for di man manera ku e ta bai aki. Mi no sa ku e manera ku e ta bai no ta e manera korekto, bo ta trese desgusto den sierto hungadornan, bo ta trese alegria en bèrdat serka sierto hungadornan, fanátikonan, pero kòrda ku e timnan no ta un hungadó ta hunga bala, ta djesun i e suplentenan tambe ta hunga bala i mi ta kere ku si nos tin ku bai na e level ei, ami ta pro paga e hungadó, pero paga nan di un manera hustu, kòrda riba e otronan tambe, tene kuenta ku e otronan ta. Nos por regl'é, si nos por regla pa nos futbòl bira pro subi yega te den Concacaf, Nos mester por regla i trese reglanan, proseduranan, kon pa atendé ku traspaso, kon nos ta firma kontrakt, kon ta deal ku kontraktnan meskos ku otro paisnan afó. Manera Kòrsou mes tin e, Aruba tambe tin e, nos tambe por hasi el. Nos futbòl ta kresiendo, e ta bayendo dilanti, ta un dje deportenan ku tin masha hopi hende mes, bo bisa nos deporte ku ta mas famá òf Mas popular aki na Boneiru, e deporte rei di futbòl. Anto si nos tin ku kuminsá den style parotinki, no, switch rumannan. Ban over n'e parti hasi e kos un tiki mas legal, profeshonal, pa asina nos por demostrá ku nos ta un pais, un isla ku ta hasi e kosnan tambe korekto. Nada kontra ku ta paga un adó, pero ban hasiel di un forma responsabel i asina e ta bira algu tambe ku nos tur, tur hungador di bala tambe por probecha di e parti ei. Bon, nos ta sigui riba e parti aki rato ora nos abri nos liña, nos ta skucha nos oyentenan kon kita nan opinion rondó di e parti aki. Ku nos futbòl tin ku bira semi prof òf ke tin ku keda amateur? Anto si nos tin ku sigui den e parti parotin aki tambe. Nos tin un par algun informashon ku nos ta bai duna bo wor aki. Un di nan sigur sigur ku ta asina den notisia fue ayer anochi despues di seis or na momento ku ta tin tres hungador di Vespo a firma ku e ekipo di Flamingo i mesora riba retnan sosial Tantu na Boneiru komo na Kòrsou i asta na Hulanda, i nos ta sigur ku na mas partinan di mundu kaminda tin nos fanátikonan di futbòl ku ta sigui futbòl di Boneiru, sigur nos bonorianonan ku ta ei afó, tur tabata den e kontentu, otro no kontentu pa loke ku a pasa ayera mirando kuantu kos a sosodé e dianan tras di lomba ku nos futbòl. Akinan sigur den e bario di Rincon y awor aki den bario di Nikiboko. E informacion cu nos tin pa bo ta, Papa Isenia a join ekipo di Flamingo huntu ku Ruwently Anthony i tambe Verger Hercilia. Tur tres ta di e ekipo di Vespo. Ayera nos a tin Palacio den nos programa, nos a papia kuné, e tabata sumamente kontentu ku e ta bai forma parti di Vespo, anto hungando huntu ku papa un papa Isenia asina aki i pa atardi kaba nos amigu Palacio a haña un baño di awa friu ora ku e hungador Papa Isenia sigur huntu ku dos otro hungador mas a firma pa ekipo di Atletico Flamingo. E tabata ta un zet tremendo. Laga nos bisa, e zet aki ta un zet manera ora bo ta den kampaña politica, e zet aki ta ta dikon? Pasobra e hungador Jonathan Libania Den siman ariba nos a comprende a bay train cu ekipo di Vespo y tabata tin cosnan ya rumornesnan tabata core rond cu Libania lo bay forma parti di ekipo di Vespo pero diripiente cos a draai 180 grado bin playa bek y na momento cu Papa Isenia y tambe Ruwentley Anthony hunto cu Virgil Ercilia ora cu nan a haci nan firma anto nos a mira un foto ta draai rond. Tabatin un potret riba rond, nos tabata pone Feliciano, nos por buta e potret ei, bo tin e? Nos ta buta riba nos pantaya, ate potret ei, bo ta mira, bo ta mira Ferneses, el mucha homber pará, un tiki gordo mei mei ei, mi brother ei, bistí na oraño, bo ta mira. E ta basta gordo. No, pero bo sa di como ta bisa un tiki gordo pasobra tin un gordo mas. Un gordo mas. Bo mira e ta riba nan pero e ta e ta trae cortina. Mi ta aki rato bo ta tende di dje. Nos ta mira Libania, nos ta mira Oliana tambe y nos ta mira Jurek Seinpal contento di dje man na laira. Si, te patras aya bo ta mira Jurek Seinpal. Ato na mesa bo ta mira Ruwentley Anthony, bo ta mira Papa Isenia, Virgil Ercilia y e informacion aki nos por bisa bo nos ta ta tin e for di aña pasa sigur sigur di un di e hungadornan aki cu cos ta bay pasa den 2023. Ami a kere cu Vespo manera como ami tende den un di e reunionnan cu nan tabata tin ora nan a presenta e presidente nobo y tambe e DT nobo, ami ora mi a mira mi di ate Vespo ta bay pa sinku Bia kampion bai kibe rèkòrt ei i mi ta kere ta esaki ta ba e hit di mas grandi ku a ranka sali den 2023 kaminda bo ta tin un Virgil Ercilia. Ya nos ta tin e informashon aña pasá kaba pero nos no ta sa ku ta dje forma aki lela bai. Libania a bai Rincon bai train trèk tres bin playa kuné. Nan tin a mira Libania bandi Gotomer nan ta buskando flamingo. P'el a trese den Pekelmeer. Anto el a logra tambe, anto bo ta mira riba su kara, e masha kontentu mes. Libania ta ku tres, el a logra piska, el a haña tres flamingo, el a hasi nan flamingo, pinta nan na ros ku oranje ku tur eseinan, bin playa ku nan i hasi, laga nos bisa asina aki, e sponsor di E ekipo di Flamingo parse tabata ta un tiki mal kontentu ora nan a tende ku Libani a bai train ku ekipo di Vespo. E tabata mal kontentu ku e direktiva di Flamingo i awe mainta el a lanta kontentu di dje pasobra direktiva a dale un skeinbewezen mand'é bai kumpra pan sin sèn. Anto awe el a lanta ta saka kopia por nada pa tur hende. Masha kontentu mes e ta. Un saludo pa mi amigo Karel Domacaseam. Tur kos bon pa bo. Nos ta ta kier ai trese nan e tres hungadornan aki den nos programa awe pa motibu di trabou nos no alcansa. Nos a spera ku den den cursonan di e siman nan ku ta bini nos lo bai wak ku nos por hiba un combersacion ku nan si nan ta interesa pa ta den studio of nos lo tin ku bai hasi entrevista ku nan Pafor di studio, anto bin ke grabashon pa posnan. Un dje maneranan ku nos por hasié di bai na e treinennan di Flamingo i asina hasi nan entrevista pa nos skucha di nan dikon den pitu òf den e ròndo aki ora ku niun hende no a spera i esaki a tuma lugá. Esei ta informashonnan ku nos por duna bo. Ayera tambe serka Real Rincon no tabata tin e hungador Roel Frans tambe nos a mira a train ku Real Rincon ayera. Roel Frans ta di hungador di Young Boys. Awor nos a mira e ta train. Nos no sa ki ta bai pasa. Ta un tremendo hungador tambe, un hungador ku ta hunga medio kampo pa ekipo di Young Boys. El a train ku ekipo di. Real Rincon ayera y aya banda nan tambe nos a comprende tin otro hungador di Vespo tambe nos a mira un di nan ka bay hunga banda di Spaña ney tambe nos a mira ta train cu ekipo di Real Rincon. Ke men nos tin nos wowonan tur caminda nos ta mirando kiko e desaroyonan ta rond Boneiru pa loke ta trata futbol cu ta birando cayente en espera di e wega di Nation League cu ta na caminda henter un evento grandi ta bay tin den e Sport Week ey pronto djabierne bo ta bay tende Erika Mercer a trece mas di e actividad cu lo bay tin rondor di Sport Week di parti di In de Bon. No ta futbòl so lo ta bai tin den e siman ei, nos a komprendé ta bai tin kareda di sinku di sinku kilometer, kareda di pia di sinku kilometer. Nos a keda tambe pa nos buska hendenan ku ta tin e parti aki pa koordiná pa nos trese den e programa pa nos wak kon esei ta hinká den otro. Nos a komprendé TCB tur, henter un evento grandi ta bai tin pa ora di e wega ku Boneiru, selekshon di Boneiru tin ku hunga kontra Nation League. Shownan kuminsá reservá. Den luna di mei, luna den bi dia 28 e siman di e aktividat i pa nos ban demostrá ku na Boneiru, nos na Boneiru nos ta gusta futbòl, nos ta stima futbòl i akinan nos ta apoyá nos muchanan ku ta hunga bala den nos selekshon di nashonal. Nos ta bai yena stadion te kaminda, no tin kaminda pa buta hende, bo a komprendé te asta For di Kòrsou lo bai bin hende pa mira pasobra den nos selekshon nos tin nos rumannan tambe ku ta forma parti di selekshon ku ta ku ta bini di e isla di Kòrsou kermen di mi ta ke mi ta premirá ku famianan di nos futbolistanan ku ta rumannan ta bin for di e isla di Kòrsou lo bia bin Boneiru mi ta kere asta mi a komprende nan lo bai buska avion spesial pa trese hendenan na Boneiru pa bin e famianan. Pa nan bin wak nan hungadornan, nan yunan, nan primu, nan prima, tur lo bati bin Boneiru pa bin wak selekshon di Boneiru hunga den Nation League pasobra ku ganando e wega ei bo bisa praktikamente nan ta krusa di e grupo C bai grupo A i nan tin e derecho tambe ku nan por hunga e dos weganan pa wak ku nan por klasifiká tende ki Pa Kopa di Oro rumannan. Kopa di Oro. Kaminda bo ta bèña seleshon di Merka, seleshon di Meksiko, seleshon di Kanada, ta seleshonnan ku a hunga den Mundial di Qatar i tambe nan tin stay pa hunga den Kopa di Oro. Kaminda lo por portanan grandi por habri pa e hungador di balanan aki i tambe pa tur hende lo bai konosé e isla di Boneiru i kisas Concacaf hunto cu FIFA tambe FFB por yega na un decision di acepta Boneiru como miembro di FIFA. Esey ta loke cu nos por trece pa bo pa loke ta trata e parti informacion cu nos tin pa bo. Aya banda nan nos ta prepara tambe a februari ya Corsou a busca un par di refuerzo ora nos ta papia di baseball awor aki di baseball Serie del Caribe. Ku ta planeá pa hunga den luna di febrüari. Tur kos ta kanando hopi zuiver ku e selekshon di Kòrsou ku pa promé bia ta bai partisipá den Seri de Karibe komo un tim di Kòrsou, un selekshon di Kòrsou. Pasobra normal den Seri del Karibe ta ekiponan kampion di e paisnan, islanan den Karibe i Zuid Amerika ta nan ta haña derecho pa partisipá den Seri del Karibe. Esei no informashon ku nos por kompartí ku bosnan. Di parti di ayabandanan tambe otro informashon ku nos tin ta ku e yu di Ronaldinho, nos ta bai un tiki internashonal, nos ta pasa rápido ocho, so djis ki rato nos ta abri nos liñanan pa nos skucha nos oyentenan. E yu di Ronaldinho, bo konosé? No, bo konosé? Bo ntende di dje, no? Brasilero e ta? Si, e ta brasilero. E yu di Ronaldinho, mi ta djis konta un tiki di su historia. E yu di Ronaldinho, hopi hende no tabata sa ku e ta yu di Ronaldinho. E ta biba serka su mama na Brazil, anto el a bai try out, el a sinti ku e ta tin ku bai try out pa e hunga bala, wak ku nan ta tuma el den un di e timnan grandi di Brazil, el a bai try out ku e ekipo di Cruzeiro. Ora ku el a bai try out ku e ekipo di Cruzeiro, nan no tabata sa ku ta yu di Ronaldinho. El a yega pasobra e no ta ke pa nan lenke ku e dor di e ta yu, si, ke ta tata. E ta kier a demostrá su talento sin ku yu hende sa ta di unda e su rais ta bini. El asina ta, esaki ta ora ke ta tin diesdos, ora ke ta mas chikitu, awor ke ta grandi, e tin casi diesshete aña e kaba, anto el a bai try out, ora ke el a bai try out, el a ku nan a dun'é su oportunidat, na mes momento ku nan a dun'é e oportunidat, ku nan a mira e mucha hòmber ki su talento, nan di, hey, Nos tin un futuro aki y mesora ekipo di Cruzeiro a cuminsa busca mas informacion rondó di e hungador. E ora el a bin, ora cu nan a haña sa ta di ken, ora nan a bin haña sa cu ta yu di Ronaldinho e ta, el a forma parti di e Unan, e ekiponan chikitu di Cruzeiro. Despues, na un edad hopi hoben, Cruzeiro a firm'ele cu un contract pa te ora cu binti aña asina. E ta tin un contract firmá ku Cruzeiro. Pero despues a bin un silencio rondó di e hungador aki, e yu di Ronaldinho. Su nomber ta Joao Mendes. Su nomber ta Joao Mendes. Well, ok. Feliciano, bisele p'e nan sa bis'é. João Mendes. Esei ta portugues? Anto brasileño También ko. João Mendes. Asina ei ta yu di Ronaldinho. Claro ku nan no por sa ku ta yu di Ronaldinho pasobra su fam ta Mendes, anto esun di Ronaldinho ta Gaucho. Gaucho. Sí, anto despues bo no a bin tende nada mas di e hungador aki, Mendes, e yu di Ronaldinho. Parse ku nan a bisa ku el a manera des kon ta bisa entregá ku lo en ke un futbòl mas. Mi ta kere ku probablemente mirando ku ta yu di Ronaldinho anto Ronaldinho mes komo su tata ku e ta coach su yu di un tal manera i el ta purba pa nan no a probechá di su yu. E yu a bin para ketu un ratu bo no ta tende nada di dje ta komo si fuera ku El a scoge otro rumbo, nan mir'el den discoteque, nan mir'e ta paranda, nan mir'e diripiente tin frei, nan mira tur eseinan, pero tin un noticia ta drai rond cu e yu di Ronaldinho a bay train cu den e equiponan na Spaña, den e caso cu nos ta papia di Barcelona, den e equiponan mas abou di Barcelona, pa e bay un try out pa wak kico ta bay pasa. Nan ta premira e ta un bon hungador, e tin un abilidat, e tin bon estatura, e tin un abilidat tambe y tur cos. Nos ban wak ki ta bay pasa den futuro cu e yu di Ronaldinho aki cu nos lo bay mira e hunga den Barcelona cu Jurex. Ta cu yama e mucha homber? Jurex Marchena lo bay bira super contento pasobra ta un brasileño. Jurek. Ta bai bira hopi contento ora ke tende esaki, un hungador di Ronaldinho cu a marca historia tambe den e ekipo di Barcelona. Shownan, esai ta informacion, tin mas informacion pa bosta, mi sa cu eyfona e liñanan ta bai bira, manera nos habla e liña aki, e ta bira cayente cayente. E topico cu nos ta bai trata awor aki ta, nos futbol di Boneiru E tin ku bai e level di semi-prof. Bo ta djakuerdo ku e hungadornan tin ku risibí un sèn pa nan por hunga bala na Boneiru òf nos tin ku keda ku e manera ántes hunga bala pa kurason? Feliciano, habri e liñanan. E liñanan ta abrí, so nan bo por yama i duna bo opinion riba e parti ei. Ate, el mi sa bo e liña manera nos a biega ta bira kòrá kòrá. Na den kaso ke ta bira kòrá, nos tin yamada na liña. Bèrdè ta bira? E e esaki ta bèrdè bèrdè el a bira aki. Un saludo pa bo oyente. Oyente por ta aire. Renny i tambe Feliciano da Silva, piloto. Un bontadi tambe na e bon futbolistanan i e fanátikonan di Boneiru. Uhum. Konta nos. Uhum. Rani, bo a trese algu hopi positivo dilanti. Ko serio, hopi positivo, semi-prof. Pasobra nos ta hungando e Kopa di ABC. Anto mi kier a puntra na e presidente di Boneiru Voetbal Bond kiko ta e problema ku no por bini dilanti pa paga tur e hungadornan. Ibi, skucha, e presidente nos no tin e den studio, e preguntanan no warda nan, nos ta bai trese Luti Balentin den nos programa pasobra el a primiti nos ku. E ta bini den programa, so wak e dia ku e ta bini, anto esei ta un bon tópiko pa nos trata kuné. Sí, Duna nos awel bo bon. opinion, kiko bo ta pensa di pagamentu di hungador? Awel korekto, e traspasonan ku mi ta tende aki i mi ta tende riba kaya papia ku tin kosnan grandi ta pasa. Asta ayera mi a hasi un oferta na e goleador di Vitesse. Mi a puntr'é kuantu sèn e ta kobra pa e bini Atlético Tera Kòrá. El a bisa mi ku e ta hunga futbòl pa amor. Kual mi mi no ta nada kontra, pasobra ora bo ta hunga futbòl pa amor ta algu hopi bon, pasobra bo ta yuda nos aki na Boneiru. Pasobra bo ta un latino i segun mi ta komprendé ta un bon futbolista. Anto mi ta tende tambe wor aki ku mi ta tende ku tin mas hungador ku ta bai Flamingo. Sí. Anto un di nan ta ta un ku bo ta ta deseá, Papa Isenia. Korekto, ku mi a kombersá kuné, pa pero e problema ta sinti, e problema ku ta wòrdu papiá ku mi tabata deseá pero mi ta haña Ku e no tabata tin e sintimentu pa e bin ekipo. Bo komprendé? Bo komprendé? Awel, asina ta ku e no a bini. Anto mi a tende di Jurek tambe, Sempal, ku tambe ta un gai goleador. Bo komprendé? I tambe Arton Sicilia. E mucha homber ki tambe mi tin gana di kombersá kuné. Bo komprendé? Mi sa kon mi ta hasi ku mi por kombersá kuné. Arton Sicilia, bo ta skuchando Ibi, bo ta skuchando e programa ki Sí, mi ke tende Ibi ke kiko ta, kombersá ku bo, kiko Arton. ta su pensamentu. Pasobra mi mester un goleador pa mi hañ'é huntu ku Ajax. Mi tin miedu sí, pasobra tin sierto ekipo aki na Boneiru ku ta loko loko tras di Ajax. Pero mi ta spera sí ku Ajax lo para firme, ke no mufe for djai. Ya, ATC tin ku abri kluis. No, esai laga esai para pa ATC. ATC esai e sa kiko e mester hasi. Ok, Ibi, nos ta duna mas hende oportunidad. Randy, masha danki ku bo a permití mi drenta den bo programa. Ma otro biaha mi kier a pidi bo, Randy, no menta nomber di sierto ekiponan. Camina cu cierto miembronan clave ca retira, otronan cu a bandona ekipo regresa bek. No menta nan nomber pasobra nan ta nan ta caba cu mi. Randy masha danki. Ok Ibi, bon. Asina es. Ahí ta Ibi. Ibi, fe ora Ibi ta bisa bo ke ke kombersá ke hungadornan ke menos por bisa ku Ibi tambe ta pro pa nos por hasi nos futbòl un semi-prof aki tambe na Boneiru. Nos ban skucha otro oyente. Oyente bo ta den aire. Randy bon tardi. Bon tardi. E piloto, kapitan Feliciano tambe bon tardi. Mi ta atendiendo bo se e kos ami si ta eens kuné pasobra e ta drecha. Dikon mi eens kuné? Pasobra e ta drecha e futbòl. Sigur sigur ami ta 100% kuné e drecha futbòl di Boneiru hopi bon. Ya, Anto ok. awe mi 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 na un radio i suerte mi a tende ku tin tres hungadó bon ta bin Flamingo. Nan ta wèlkòm den Flamingo. Abo ta fanátiko di Flamingo bo ta? Di alma, di alma, di Kon e alma. notisia a yega serka bo? Abit? Kon e notisia a yega serka bo? M'a tende na sierto radio. B'a tende na sierto radio? Sí. Ok. Sí, m'a yega. E ta bon bon. Anto plus, loke nan papia di pagamento, mi ta eens ku nan. Anto plus, pa ami tambe nan mester paga treinadornan tambe, no? Hungador so, treinador tambe bo tin ku paga. Ya. Treinador tambe. Awendia no na bin hasi nada mas por nada. Ke men, bo ta kere ke mester bai den un manera organisá si? Ami no sa, ami por organisá, pero kada ami pa ami, kada hende deal nan deal, kada ekipo deal ku e hungador. Sí, pero e mester bai den un forma organisá, un manera así, no free for all sí. Mi no sa, mi no sa, esun ku tin, ami sa, ami a mira Ok, bon. Esun di papel ta wak e hungador, papel pa ami, mi kere asina ta, papel, esun di mas papel a hungador bon, ami si mi mira. Ok. Wel, bon, pa ami no tin problema, ami ta eens kuné. Bon, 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 danki ok, pa bo. Ta tardi. Asina esei ta Rafaela tambe ka trese su punto dilanti pa loke ta e parte ta di akuerdo ku mester por yega na un manera ku bo por kuminsá un. yega na un areglo, un kontrato ku e hungadornan den nos futbòl na Boneiru. Anto hasié abiertamente numa manera a kualke otro pais i nada di kuenta i trae kortina pa e hungador tin ku bin bisa bo e haña nada, ta pa kurason el a hunga ku kaminda nos no wak nos tur por opiná pero e ta bisto ki ta pasando aktualmente na Boneiru. No e aña aki. Un par di aña kaba, basta aña e ta sosodé, anto e ta bon pa nos atendé. Nos wak ku nos ta bai tin mas yamadas. Yamada bo por, nos tin, no, nos no tin mas yamada. Ke men oyente bo por yama i duna bo opinion wak ki bo ta pensa ku nos futbòl di Boneiru mester bira semi-prof òf nos lo tin ku keda manera ke ta hunga futbòl ku kurason pa ekipo, anto tras di dje tin algun hungador si ku no ta hunga pa kurason, anto Sean nan bruto ta drai pasobra nos a compra dei bananan nos no ta bay menciona nomber cu tin un suma bruto bota abao ey grandi cu ta bay cu nan ta bay ranca sali pa busca un adobo cune nos no ta bisa nada di esey nos tin un yamada na linea yamada bo ta den aire. Awor Randy awor si tur un ado a pagao ken tin sponsor e e goey. Ata sponsornan cu comerciantenan tur a drenta den futbol. Ta kore tras di un ado pa paga of dos tres un ado pa paga nan. Awo fine wa awo wa awo si tur a paga awo awo un copa importante. Kon? Un copa ta importante ora ku nan bira kampion of subkampion. Bon e probablemente ta importante pa e e e komersiante ta importante pa e e sponsor pasobra su nomber ta bin dilanti anto e e tin un motibu ke ta hasiele anto e ora nos ta bisa dikon no a semi prof anto hasiele di un manera organisa i ku su reglanan ya kaminda tur e hungadornan ta si Ma esha dia yon komersiante ta den leu pa no traha sèn bèk mi haku. Wèl oke esei esei ta bo opinion ke men bo no ta di akuerdo pa paga un hungador. No fine pero tantu bal bo paga bo ta gana un kopa. Sí, pero. Awor ke tenga nan sen den kos ku nan ta benefisio di dje, komprende mi bro Yago? Mi ta komprende kiko bo ta papiando, pero mi pregunta ta bo no ta di akuerdo pa paga e hungadornan pa un kopa? Awor wak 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 awor wak Randy wak bo tin un salario. Sí. Awor abo ta saka sen fe dje inka bo mes ta un gasto ka bo mes ta no e ta bai ya. No, ke men mi pregunta na bo ta bo ta di akuerdo Pa no paga un adó. Abo komprendé mi punto. Abo ta saka sèn fe bo salario si paga un adó, no ta bai abo. Ok, nos por konkluí ku bo no ta di akuerdo pa paga. No, no ta di akuerdo, pero abo akuerdo ku mi punto. Tòg, abo ta wak, bo ta wak por 1600. Bo ta 1600, abo keda na mil dòler, e ta bon. Nos ta papiando di e komersiantenan, e sponsornan ku ta bai, ta sponsor. I un komersiante no ta hinka sèn den konèi mati. Ok, bon. Danki pa bo bo opinion. Nos, si, esei ta su opinion, ke men no a kontestá e pregunta ke ta di akuerdo ku nos futbòl por bira semi-prof i paga e hungadornan pa hunga bala. Sponsornan, komersiantenan. na Boneiru ta hinkando sèn den ekiponan di futbòl di Boneiru i nan ta hinkando sèn den algun hungador ku nan ta deseá di hunga pa nan hunga den ekiponan ku nan ta sponsor. Esei no ta un sekreto, e ta asina, e ta tras di kortina e ta sosodé, pero e ta asina e ta. Nos tin yamada na liña, yamada bo ta den aire. Yamada bo ta den aire. Hey, Randy, kita kiko? Bon. Bon. Lo siguiente, mi ta tende tur e bai bin di firmamentu di e muchanan aki, mi mester un subrino pa firma, fine, ok. Ekiponan ta paga, pero ke hubo? Pasobra. Bo yamada ta drenta kibrá. Oyente? Hello? No, el a bai. Purba yama bek, purba yama bek. Asina nos ta wak, nos ta bai tin mas yamada. Asina nos por wak kiko ta mas opinion di nos nos oyentenan rondó di si nos futbòl mester bira profeshonal i òf semi-prof i paga nos hungadornan pa nan hunga bala. Yamada bo ta den aire. Randy bon tardi, kon a bai? Bon tardi. Aki ku Franse de Kianga. Franse. Feliciano, kon a bai? Bon tardi na tur nos oyentenan tambe. Randy. Si. Ami ta kere ku nos futbòl por bira semi prof. Uhum, konta nos. Nos, nos ta miembro di Concacaf tòg? Si. Anto. CONCACAF ta duna sèn pa hinka den nos futbòl. Anto si mi no ta ekiboká pa aña FFB ta haña pa tiki 200.000 seko CONCACAF. Korekto. Anto mi ta kere e kos aki mesko ku tur otro mayoria di otro paisnan den nos region nan ta semi prof anto FFB tin ku hiba esei dilanti na CONCACAF papia kuné wak kon nos por hasi esei aki na Boneiru. Korekto. Anto si esei no ta posibel Renny, a yega momento manera bo ta bisa ku Concacaf tin, no Concacaf, FFA tin ku tuma medida pa ku e bai binnan den nos futbòl aki ku hungadónan ta keda bula di un taki pa otro. Pasobra awor mi ta kere ta yun tiki dushi e lokual ka pasa ku Vest awor ku e ta pèri tres di su miyon hungadónan. Anto di otro banda Ku nan a trata na trese un bon hungadó serka nan, e ora ei Vespa ta pèrdè ka un ekipo ka profilá bon e aña aki yega leu. Nan a kumpra nan si e mihó hungadó for keche tresé serka nan. Awe mi sa ku ta esei a bira e problema, Renny, ku tin tres a sali na kareda bai Flamingo. Pasobra mi a komprondé Ku pa e e e transpaso ku ku Vespa a hasi ei ta 5000 dòler ta tin den e wega ei. Homene, anto e kon ei ta trese problema den nos futbòl. Awe ta esunnan ku tin sèn por hunga e weganan ei òf ku nan tin sponsor pará den banda ei ku ta dispuesto pa hasi tipi weganan ei, nan ta hasié. Maske kon karu e kos ta kosta nan. Pasobra kon ei Randy mi ta bisa ta kon eksperensia mi ta bisa bo. Ok. Anto a yega momento pa FFB pase ko pare kos ei. Hopi bia dia ku ami tabata presidente di di ATC mi a purba na pare kos ei. Entre otro hisa e preis di transpaso, hasié karu. Si bo ke kumpra un ado, dia ku nos nos tabata ta aiden, nos ye hisa preis di Junior Renny mand'é te 1250. Asina mes ekiponan a saka sen kumpra un prospekto di nos di e tempu ei Benito Coffie den su den su gloria, den su flor. Vitesse saka 1250 kumpra Benito for ATC. Awel pa bo sa, for di e tempu ei kaba e wega nei ta tuma lugá, anto sèn no ta hunga un ròl. Homene, paso ekiponan ora ku nan pone den nan mente pa kita bo miyon adof ei bo, nan ta kibra hero ku man, saka e sèn fei unda ku ta, kon karu ku e hungadó ei por kosta, nan ta kumpr'é for di bo. Bon. Anto mi a trese e proposishon tambe. Para e kos ei dor di pone un periodo ku hungadónan tin ku para hunga na un tim òf na un ekipo. Anto esei ta trese tambe ku bo nivel di futbòl ta bai subi. Pone un periodo di tres aña ku un hungadó por para tin ku para hunga se kon ekipo. Anto ora bo ta haña ku e e nivel di e ekipo ei ta bai subi, nivel di nos futbòl tambe ta bai subi. Miéntras ku bo ta laga e oportunidat pa timnan ku ta na kabes, anto nan tin sponsornan pará nan tras ku no ta wak e interes general di e futbòl pa e desaroyá manera mester ta, nan ta wak interes di nan ekipo so, pasobra nan ke pa nan ekipo ta esun ku ta sali tur aña kampion, anto bo ta haña bo ku e kos den aki. Pero un kos si, Renny, gloria bin pa abo so pa semper. Hombre, pasobra yega un dia ku bo tin ku kai. Anto ora ku bo kai, bo ta kai duru. Ok. Esunnan ku tin sèn, Nan sigui probechá. Na Pero pa nos cuantu ban scucha tempu nan lo ward'é, nan por want'é, mi no sa. Pero a yega un dia cu nan tur ta cay. Homene, Danki. nan keda trankil, paso hay un dia tur esnan ka den cabey cu ta gloria hari ora aki, a yega un dia cu nan tambe tin bay bou, bay tene, bay bay pasa e dolor cu esunnan ka den abou awoki a pasa. Comprendí, Baldeki. Paso tin un kos ku nan ta yama ku ku. Lei di karma. Lei di karma ku ta konta pa un i pa tur. E ta konta pa nos tur, Anny. Danki. Bon? Bon. Esei ta de Kianga ku a trese su parti dilanti. E ta un di esunnan ku a sinti esaki durante ku e tabata presidente di ATC. Nos tin mas hende na liña, nos tin un yamada mas, yamada bo ta den aire yegando den e rekta final di Aló, nos bon programa. tardi. Bon tardi. Bon tardi Renny. Renny, esen esen tin ku subi na porta. Esei ta sigur. Manera e tres dòler ku no ta paga no ta no ta sufisiente. Ya. Ke men di abo ta haña ku mester por subi esei na porta i bo ta djakuerdo pa futbòl bira semi prof ku nos hungadornan ta haña esei pa e trabou ku nan ta hasi riba tereno. Ami ta Ami ami ta eens pa bira Freddy Frog ki na Boneiru so, ma un dia na Kòrsou ami tambe ke mir'é aki. Pasobra un ato traha duru e no ta haña nada, anto otronan si ta haña. Pa Korekto. komprendé? Bon. Anto Deki Yanga tambe mi ke bisa Deki Yanga pasobra e ta menshoná mi nòmber kada ke bin. Mi ta bis'é mi haña mi haña falta mi nòmber awor. So mi a sali PHC mi a sali ku ocho. Ja. Bailando Flamingo, anto Flamingo no ta muri nunca mas. Ja. Bon. Ok. Sí, e parte tambe ta interesante, um, Feliciano, ku por hisa e prijs na porta mirando ku uh, ja, ke fanátikonan ta bai pag'é ta otro kos. Nos tin otro yamada, nos skucha yamada. Sistema, sí. Porcentaje, korekto. Yamada bo ta den aire. Bon tardi Randy. Bon tardi. Randy, lo siguiente, mi ta tende nan ta bai bin di firmamento kumpadó di hungadó kuné, pero un kos pasobra nan ta kumpra e hungadónan aki, un kos ta pasa nan riba wega, mayoria di e hungadónan aki tin un trabou, mi lo pensa bo ta kere ku nan por habri un seguro pa e hungadónan aki? Pasobra a bisa ora ku nan pèrdi, a bisa e dia di trabou aki e seguro lo por kòfer e parti ku nan ta pèrdi. E tambe ta un posibel ku sigur den e forma ku bo bai regla un sistema di un futbòl semi-prof bo por hinka tur esakinan den kaminda hungadornan ta wòrdu sigurá pasobra hopi bia mi ta bisa e hungadornan no ta konsiente tin ora bo ta tuma un sèn por ta pa bo bai kumpra un outo En berdad, pero bo tin wak bo pia nan mañana tambe bo haña un leccion. Correcto. Bida ta sigui. Correcto. Pasobra si un homber den cos pasa bo den futbol, bo a perde dia di trabou. Bo ta haña, bo a bisa ochenta ciento, 80% paga. Ken ta pagando e 20% despues? Sí, esei ta tambe ta un bon punto bo ta trece dilanti. Ok, bye. Ok. Bon, esei ta un otro. Nos ta bay cu un yamada mas, mirando cu nos ora ta yegando, nos wak cu tin mas hende cu ke yama. Sho na berdad, ami ta kere cu nos mester bay, ami ta pro pa nos cuminsa organisa nos futbol den e parti semi-prof cuminsa ainana, anto wak con nos ta yega. Sigur nos futbol lo desaroya. Nos un yamada, yamada bo ta den aire. Remy, bon tardi. Bon Feliciana, tardi. ta Eric Soliana. Ami Sí. ta pro pa e bai bira ku ta bai atende, pero logicamente mi ta kere FFB mester sinta i mi ta kere nan mester yama medio un seminario pa planea kon bo de hasié i tambe lokual ke manera kai bisa mi ta tin den mente pa regla un miyon seguro i tambe wak e parti di belasting tambe kiko ta bai nifiká. Pasobra si bo regl'é bon ta nifiká tin trahadó por ta nan lo tin yun otro fishi pero ku ta futbòl nan ta hunga e por bira nan pan di kada dia hungando futbòl i mas oportunidat ta habri pa nan tambe pa krusa frontera bai hunga mas profeshonal. Pero mi ta kere e ta bon, mi ta kere tene kos di kayente purba di trese hendenan ku por yuda den e direkshon bo wak kon bo por organis'é en ke den otro pasobra mi ta kere nos tin hopi talento I e ta bal pa nan por hunga bala i por risibí pago pa esei. Laga nos bira semi prof kaná pa bai profeshonal. Danki bo. Ok, esaki nos ku e yamada aki tambe nos ta bai sera nos programa djawe. Interesante, sigur sigur. Erika, bo ta skuchando ke men di nos ta mantende e parti aki kayente pasobra ami ta pro pa, Feliciano abo ta pro? Pro. Pro? Si, pero Ku kondishon. Ku kondishonnan, ok, bon, nos ta pro, nos ta bai purba na wak. No, mi ke bai mi, no, ban stret. E kos sea, bo ta hasi el di kurason, anto nos futbòl a keda bai atras, òf nos ta kuminsá paga e hungadornan pa nan por, bo por eksigí di nan tambe. Ora ku bo ta paga nan pa nan bin train i subi nan nivel tambe, pasobra si bo nivel no subi ta nifiká ku bo no ta haña e e e fee ei ku ta wòrdu. Sí, bo a komprendé? Nos lo bai trese hendenan di, den kaso ki Luti la pa nos skucha Luti tambe kita su pensamentu rondó di esaki e ya ku Luti ta presidente di FFB. Nos tin un yamada tòg ku no bo bai kuné? No, no, nos no tin yamada. Awor ki ta ora di hasi bochincha, nos ta bai hasi bochincha. Anto mañan nos ta ei bek, anto mañan kisas si tin un espasio nos lo bolbe abri liña laga hendenan duna nan opinion riba e parti ke. Ok, hasi bochincha pa mi numa Feliciano. Bos di Boneiru, 94.7. Carniceria Latino, pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta Carniceria Latino. Tur e carninan cu bo ta haya cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña ku nan ribsnan dushi dushi, liber di vèt, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rèkinan ta bon surtí. Bala bala na Carniceria Latino serka Ibi. New World Supermarket Na New World Supermarket serka Long Cheng Cheng Seng e chines sin sèn. Antriol pariba, antriol pabou, den stashi, trai montaya, tur ta kumpra serka Long, pasobra Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, e ta bende kamara, porta di aluminium, e ta bende tegels tambe. I no lubida ku Long ta bende tur midí di tayer. Pasa serka Long i lo bo keda kontentu. Long ta warda bo na kaminda di bai Lagun. Long Cheng Cheng Seng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá i no lubi i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa, Napa, Napa Auto Parts. Special Security Service, Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Pompa lag'é den man di ken ku ta. Mi ta recomenda bo Special Security Service. Special Security Service y no lubida cu nan tin un controlekamer tambe cu nan ta inspecciona tur e camaranan cu tin diferente parti di Boneiru instala. Tesey ta Special Security Service. Cu Benito Dirks na cabes nadan por bay robes. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store. Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nos Trea, Ofisina di number Nos Trea, Ingrid i Ruth. Bo mes sa, ofisina di number Nos Trea mas ku klaru. Nos Trea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal òf purba bo suerte na ofisina di number Nos Trea. Bo mes sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru. Nan tin nan hofkantor situá na Playa. Tur esakinan nos trea, ruman. Bo kier gana number? Kumpra bo numbernan na nos trea. Nan ta warda bo! Mas ku klaro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, Tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wc-nan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housie moxie, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ja. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip, yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku, patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09. Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770, 88, 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ata bo chèns pa bo limpia bo kurá i deshasí di tur shushi ku Seilibon. Entrante 12 di desèmber pa 31 di yanüari 2023, Seilibon ta ofresé bo e chèns pa hür un baki grandi pa preis rebahá. Hür un baki grandi di sinku kü pa 70 dòler pa dia òf un baki di 12 kü pa 120 dòler so so. Yama nos na telefòn 717 81 59 òf por manda nos un WhatsApp na 701 81 59 pa asina abo por reservá bo baki. Seilibon NV. Ban tene Boneiru limpi! Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa fecha mars diesocho di no si diesshete di januari diesshete di januari dia ta cana pura nos a bula mitar luna di januari caba di aña 2023 nos invitado awe lo mester tabata señora Raquel Spanner for di Statia caminda mi a palabra cune cu nos lo bay papia un deseo di nos hendenan grandi nos pensionadonan. pa atendé henter e problemátiko di penshon, pero na último ora el a spliká mi ku e no ta alkansá pasobra e ta den un reunion urgente, dus nos mester posponé esei pa otro dia. Pa tal rason nos lo tin un turno liber. Tambe ta bon pa menshoná ku mañan mi lo mi no t'ei pasobra mi tin ku bai pa sindikalismo un kompromiso. Djaweps nos ta bèk ku Hans Els, djabièrnè turno liber bèk. Tambe ta bon pa mi anunsiá entretantu m'a haña mi telefòn. Interesante pa mi konta. Konta, kont'é, kont'é, kont'é. Ma nera m'a bisa djasabra nos a bai firma cao di e vakbond ku Cargill na e chines nobo ku tin den den Kaya Gobernador Debrot. Komo ku nos resepshon pará mi no a bak ku mi telefòn for di outo. E resepshon tabata di kuator te seis or, kuarto pa seis nos a bandoná e sitio. M'a dal un rònchi kanti awa, m'a bai kas, m'a yega kas kuart binti pa seis seis, kaminda m'a pita outo, bisa mi kasá, anto m'a kue mi telefòn pa mi yam'é bis'é, pero nèt e ora el a habri bentana, el a sali mi di kuné ban kome un ice cream na Luciano. Manera bisa, nos a hasi, nos a bai come un ice cream na Luciano cu tin na airport, na, na, na Hato ey. Cabe come Luci, e ice cream bay cas. Yega cas, ba, habri porta cura, drenta, hinca e auto, cera porta cura, bay cas paden, bebe un koffie, bay drumi, wak television, pega soño. Mi a intra malanta, mi ta busca mi telefon, mi pon mi di, ah, lo malag'é den mi telef, den mi saki carson. Tampoco e ta tey. Mi di lo el a keda den auto. Mi a pidi mi kasá pa yam'é, mi a bai den auto, mi ta tende zona, mi ta tende ring, mi ta tende nada. Pues, mi di e úniko kaminda ku e por a kai ta na e kaminda nos a bai kome ice cream. Mi a drenta e auto, mi a bai bèk einan. Mi a kana rònt e lugá buska nada. E ora mi a yama e doño di e lugá, bis'é ku si e persona ku a traha warda anochi por haña un telefòn. El a hasi su bèst, despues un rato el a yama mi, e di ku mi, No, nan no haña niun telefòn. Banda di mitar i unu, mi a bisa mi kasá ban kumpra number. Mi a bai kumpra number. Despues e number ku mi a kumpra aki den Kaya Gobernador Debrot, mi a bai baha poko kos usá na Kringloop, na museo. Ora mi a sali museo, komo ku ta outo di mi yu muhé ku ta yegando bèk for di afó, mi a bai na Damroek, dilanti stadion, mi a bai laba outo. Ai mi sa, perdon, mi a laba, kaminda laba outo, kaminda laba outo. Mi a usa e pressure slang ku habon, mi a laba e outo ku habon, ku pressure, ku di awa, di lab'é limpi limpi ku awa, bon, sali einan bai kumpra un kos na un supermerkado. Supermercado, mi cas, mi drumi, mi di laga meinta, ora mi meinta habri, mi ta bai bole bai wak na e lugar di ice cream. Meinta habri, mi casa bai wak lugar ice cream, nan a bisa mi definitivamente nada. Mi di, m'a perde mi telefon, mi di berdia ora mi sali bos di Boneiru, mi ta bai cumpra un nobo na e lugar di telefon, mi tin cu un chip aden blokea esaki, anto e ora ei Nan lo pasa bek tur e datosnan di esun nobo. Ora mi a kaba programa kaba ku gezaghebber, mi subrino ta yama mi bisa mi ki falta mi òf e ta yama mi kasá. Pasobra fecha sabra e ta mira ku binti pa seis seis atardi ta e ultimo ora ku mi a kohe telefòn. Pues ta kiko a pasa ku ta malu mi a bira pasobra mi ta kontestá, mi ta responde riba app etcetera. Mi ka sa bis'é nada, pero mi ka sa di kos straño. Wou bo a yama riba telefòn di nochi, m'a tende algu ta zona den outo. Mi di, Wèl, yama bèk pa mi zona. En bèrdat, nos tende algu ta zona den outo. Mi ta buska den outo, m'a hinka man bei tur kaminda. Ya m'a hasi esei un biaha kaba. Nada. Mi di, bo sa, mi ta keda bai para den sol aki, mi ta bai bek na kaminda di ice cream, mi ta bole bai puntra. Mi a yega na e kaminda di ice cream, mi a bole puntra. Nada. Mi di kuné, yama telefòn atrobe. El a yam'é, en bèrdat e ta e ta zona. Bo ta tendé ta zona? Zona, Pero bo sa nunka. hum, pasobra e ta riba e buzzer, hum. E ora e bèrdat di ku mi bin su kas pa yuda e buska. Nos a bai. Ami, mi kasá, bèrdat ku su kasá. E ta ria telefòn, e ta zona, zum, zum. Kasá boi boi stul. Nos a saka Tur tur stoel ku tin den e auto. Saka tur loke tin den e baul. Reserva, tire, tur kos. Tende e ta sona zuu. Zo mira e kos. Bernard ta para patras e di e ta pone su man riba e auto el a pone tende zuu pero el a sinti e auto a trel. I sa kara wak telefon ta riba e dak. Dos dia largo bo ko. E telefon no tin magneet? Mi no sa ke tin. El a keda el a keda riba e auto sin move. Tur kaminda sin. Tur kaminda. Mi mi ah by the way yu meinta djaluna meinta mi ta rishe bo ta hopi di bo ta bo. Kisas lo no tin e tin magneet anto. Mi sa. Un kaminda ku ku e ta no esaki di. E ta el a marca hasta riba e dak di auto. Mi yu muhe a kore di mi cas te na airport bai busca un colega di trabao ayera mi ta kore duru el a keda para einan. E telefon aki no tin magneet? No, pero el a keda para einan. E unico cos cu mi a haci isa manda la área yama danki pasobra e ora mi a bia mi ta tin shen bintidos app. Mi por a pasa den tur e app na telefon si ta tin hopi pero tabata. Mi di si, ta un kos, manera un milagro, si, si. Pero entonces awor mi ta dispone bek, mi por yama. Sho Alipio di e ta kere den milagro. Si, bon Sho Alipio ta ei? E ta, e ta on air? Si. Alipio kon ta, bon tardi, bon aña pa bo. Igualmente. Dale, si. Awe ta prome bia mi tende bo konta un chiste. No, ta chiste no. Bo por puntra, bo por puntra hasta bo sobrina ku ta traha na e loke ice cream, el a buska tur manera pa mi. Bo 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 sa kua sobrina di bo? No, no, mi si, si, mi sa, mi sa, mi sa. E ta traha na e loke ice cream ei. Ma dikon kòrda bon bo tin lo na box, bo tin tin anto telefòn kai? Niun manera, el a keda pegá, e tin e rèki di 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 pone pone kòm e bai nei maleta, e ta den dje pegá. Sin move, el hasta marca riba e dak. Ate koe ma preta ku e e slang di high pressure, ma laba e dak kuné. Mi mire. Ate telefon keda bon? El a keda bon, bo te aki. Bon bon. Ta mi kuné aki. Ta en berdad manera bo ta bisa un man di di un ta djaki, sa di una a ward'é. Manera bo ta bisa e ta sona un chiste. Pasa bon dia. Danki Alipio. Pero dus e ta e ta sona increibel. Ami te te mi ta den mi mente mi ta mira e telefon e dos dianan pero mi no por pone man riba dje pasobra mi no por hañ'é. Tur manera busk'é pero asi e ta e ta ei. Pues mi ta ku mi telefon bek mi amigu Roger ayer mi ta tin un compromiso mi yam'é mi por a yam'é maña purba yam'é for di telefon aki na merdia bo sa tampoco un bai. Todo caso lo mi busk'é pa mi e compromiso ku nos ta tin pa nos reschedule. Pasobra esei ora bo nos hasi kompromiso, bo mester kumpli ku kompromiso òf zeg af. Anto mi por a zeg af ayera pasobra simplemente mi ta tin e telefòn. Pero, bon, nos ta nos ta di gezaghebber ayera nos sabi di haña kuné el a duna su parti di bista. Mi mes análisis di mi di dje tabata ta tin momentonan ku e tabata sintié poko insigur i mi ta kere tambe ku e aña bèrdat ku a pasa no tabata su mihó aña. E aña e loke el a eksperensiá sigur den kabamentu di aña no tabata e eksperensia di mas agradabel. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi. Abel bon tardi bon felis siman pa felis aña pa bo. Felis aña pa henter pueblo di Boneiru, pa mi swa tambe sintá huntu ku bo. Danki mi swa. Awel si. Anto pabien ke koe kareda nobo. Danki. Si, tende ki nochi. M'a yama wea no. Ta pa mi spierta e pueblo ki. Na mart awo nos ta bai elekshon. Mi kier a bisa nan, si nan haña oferta ku nan ta bin limpia nan kurá, fèrf nan kas, duna nan sèn, nan tuma, pero nèt esnan ku duna nan kos ei, vota kontra nan. Pasobra nos tin ku bai kibra ki sistema bieu ei, no? Pasobra awor aki nos tin ku vota pa bai dilanti. Pa nos no keda vota pa buta hendenan keda laga pasa nos kastigu. Anto nos tin ku bai. Na e referendum ku ta falta, ora ku nos a vota no na 2015, nan a bai hasi otro kos. Awel, awor aki nos tin ku vota pa e partido ku asina nan gana ku nos ta bai un referendum di nobo pa bisa kiko nos si ke. Na Cobadeo. Ora manera esei ta mi aviso Bo lo pa haña habri aña. oportunidat, tur hende lo haña oportunidat promé ku elekshon di duna nan vishon riba dje. Mi ta planeando den e luna di febrüari na kaminda pa bai elekshon. Nos lo tin basta programa ku lo tur hende ku ta deseá lo por desahogá, naturalmente ku e rèspèt nesesario pa tur hende su libertat di vota. Sigur sigur. Anto por último Mi kere yama e gobierno di Boneiru sintá aktualmente ki e koalishon ei, mi ke yama nan tambe un felis aña. Anto for di awor aki mi ke bisa nan ku mi ta despedí di nan gobernashon na mart awor. Bo ke bin Pasa un paketá nan felis maleta? Sí, nan kuminsá paketá nan maleta luma, tur e sènnan ku nan ta haña bo e mes ei tambe nan piki nan bai kuné, nan laga nada keda tras. Bo. Pasa un felis tardi. Danki. Un remarke mi tin riba e Ever, mi ta komprendé loke ke ta bisa, pero kòrda si bo tuma kos Pa vota ta mes un castigabel pa ley cu esun cu ta duna bo cos pa vota. Pues mi ta comprende ke ke men, conociendo nos tradicion politico, pero si un hende bin bisa bo e ta duna bo cos pa vota y bo tuma, si tin prueba di esey, tur dos Pa ley a viola ley. Tanto esun cu ta duna pa vota como esun cu ta tuma pa vota. Ke men cu e locual cu e sua di mi a Si nan ta bisa. bis'é pa vota. No, no tume. No, mi ke men si, pero depende no. Si mi bisa bo tene, mi te duna bo, e coy ta bay di un manera, bin limpia mi cura, mi ta duna bo cincuenta dollar. No, Of mi ta bin limpia bo cura. Ba haci trabou. Ta bay si e bisa bo tene pa bo vota pa mi. Mi ta verf bo kas, do bo bisa ok, mi ta bo ta primintié, mi ta vota pa bo. Basta bo verf mi kas, hasta bo dun'é bo karchi votamentu si por. Tur dos ta kulpabel. Tur dos ta violá lei di elekshon pasobra bo derecho di voto ta un derecho sagrado di bo, en ta di niun hende. I ta bo so en prinsipio por hasi uso di dje den un forma liber i sekreto. Liber signifiká sin influensia di niun hende, sin preshon di niun hende, sin intimidashon di niun hende, sin menasa di niun hende i mas importante, sin un kontraprestatie, dus sin ku bo ta haña algu pasobra bo ta bai vota. Esei esei ta hasié kastigabel. Bo ta haña sèn, bo ta haña karchi vota, bo ta haña un telefòn, anto pa e motibu bo ta bai vota, e tur eseinan ta mishi. Si tin prueba, tur Sí. dos ta kastigabel. Pero e ta kuminsá pa bo mes, lòs ku e ta kastigabel, e ta kuminsá mishi, bo mes ta laga nan mishi ku bo derecho sagrado ku bo tin, ku nos antepasadonan a bringa ku sodó i frenta asta ku dramamentu di sanger pa nan, pa abo tin'é awe. Kòrda ku ántes bo no ta tin derecho ni di vota. Dus, no, bo derecho ta di bo, ta un derecho personal di bo e ta. Oyente bo ta liña. Ah, nochi bon tardi, radio escuchan tur bon tardi. Nochi aki ta cu Bully Signaldo Rafaela. Bon ta bay Bully, feliz aña. Bon bon, tur cos bon. Nochi mi ta masha contento di tende cu bo ta ey bek ya cu nos por papia arover di locualnan cu ta bay pasa pa e proximo eleccion ki. Paso hopi hende ta papia arover di na drecha kico, na haci kico, na haci kico, ta deber di un gobierno di haci ele pa nos. Correcto. Esey ta un deber di un gobierno y Pa loke ku bo bai ora bo analisá tur e trabounan ku e gobièrnu a hasi, e ta balansá pa ku e barionan. Esei ta unu, pasobra ami ta den e bario di Tera Kòrá, anto mi ta haña hopi falta di rèspèt di nos gobièrnu di Boneiru. Mi ta dediká tempu pa e bario di Tera Kòrá i Nikiboko. Pasobra den e kaya di Imbira ei, rama ta seke sera nos ku outo, dos outo bo kore bani otro. Awor ki mi mira ku ta elekshon, nan ta kuminsá hasi sierto kamindanan por tal nos por yega na turno. Por esei nan tin warda pa temporada di elekshon so pa un gobièrnu hasi e trabounan. Ya. E trabou ta un trabou ku mester hasi konstant. Kontinuo, si. Ta un trabou ku mester planifiká kada bia di nobo kuminsá di, si. Ya. Exactamente, ya pa nos un balance pa no evita problema di trafico riba caminda ke conoce. Buraco den caya, na den caya in bira buraco pisa tin. Awor mi sa ki dia nan a cuminsa drechi ele. Den kaya prou pabou aya buraku awa boshi awa bo kore bo dal den buraku bo sa ta hasi bo tairu bo por kap. Tur e konan ta wòrdu drechá. Bo mester spera pa elekshon kinan drecha anto tur hende ta konsiente kaba pakiko nan di ku vota pasobra unda despues di kuatro aña bo ta drecha no mi tin vota pa bo. Bon nochi, esei mi ta e punto mi ke trese dilanti wi. Danki Bully, Bully a duna su motibunan ke ta bisa ku hende nan mester analisa pa tambe nos lo bini ke esei. Mi ta tin algo nochi, mi ta kere trese lo siguiente dilanti no, m'a komprende ku komo la nos bisa un homenahe, no homenahe, mi sa si e palabra homenahe ta korekto, no, un tributo na e persona ku a haña e aksidente riba Kaya Corona di Lanti Santana. Aha, si. Anto nan a buta poko Flor. flor i nan a buta un baiskel tambe. Mi a komprondé ku nan a bai kita e baiskel. Korekto. Komprondé mi bon, no? Nan a bai kita e baiskel ku e pretesto ke ta stroba Bisto. trafiko. Ta stroba bisti hende, si. Si. Esei nan a splika, Si. si. Pero, ora ku bo mira bòrchinan di trafiko tur ta tapá, bo no sa ki bòrchi tin tras dje kos ei di tantu Rama. rama ku palonan grandi mes. Awe, m'a bai den Kaya Hulanda, nochi, Ta un porkeria e kaya ei ta. E kaya di nos amigo. E kaya di nos amigo. E ta reclama, anto tin ora mi ta sinta aki den, mi ta tende tur e reclamonan, anto mi ta mi ta bisa ay E ta exagera un Glenn tiki. lo ta exagera. Pero bo mester bai mas Ora awe. cu mi mes a pasa ei den no, mira aki, Glenn ta reclama tiki. Pasa bo mes pa bo wak. E lodo a bini no, anto awor aki e ta seku. Sí. N'e rant di e kaya bo ta haña e un Trottoir, monton di lodo. lodo, anto despues bo ta haña E e acera. acera ku tin na banda ei. E lodo ta mas alto ku e acera. Un desaster, un desa ora mi a pasa ei den mi di e e anto tin ora mi ta wak Dos Glenn. amiga mamita tambe lo ta sufriendo. No, mamita no ta yana mas. No ta yana mas? No. Ok. Pero ora ku mi a pasa awe mainta mi di, Glenn, e e ke men ku mi tin pidi bo pa por fabor reklama un tiki mas, pasobra no ta normal. No, no ta normal. Mi a pasa tambe, mi mester a buska un hende na airport. Basta dia mi no a pasa na kaya Julio Abraham, esun ku antes por a bai Zuid, awor aki no mag bai Zuid mas. Ban kaminda tabata Radio Hoyer. E Sí. kaya ta bai Zuid ei. Sí. Tabata, nos por a bai Sí, sí, Zuid. sí, sí, verdad. Awor aki no mag. Mira aki, hende un por kana riba e acera pasobra e ramanan a bini, da, da, si bo kana riba e acera, bo cabes ta da, no bo cabes, henter bo, Curva, for di bo bo- bo- pecho a terrible. bai ariba, ta dal riba e ramanan ku a bin riba e kaya ei. No, un ta normal. Kaya Proud, Pa casualidad awe ayer atardi m'a pasa den dje pasobra e ta tras di mi cas. Un desaster nochi. Sí, no? Un ta con normal mas riba e isla aki. Caya di Alma, un desaster. E ta e cayanan cu Sí, mas mi ta bo ta trafica. frecuenta, sí. Sí. Awo, con lo ta ke otronan, esnan cu mi no ta pasa. Ta con. No, e ta un desastre. Nos, nos. No, un ta con normal riba e isla aki. No, nos A mi sa, infra- pero nos ya no sta infrastructura. yegando, no sta yegando eleccion, anto normal e cu aki ta pa ora cu bo ta yegando eleccion, bo ta mira, pero ni esey nan ta haciendo No, ainda. el, el a bira asina dimas cu nan no tin, nan por bolwerken no. E nos, nos a cay den un nivel cu nos por bisa cu nos ta di tercer mundo. Pa loke No, trata ta un desaster. Ta un infrastructura. desaster. Entonces, nos no papia di caminda di cunucu ainda. Cu, cu normalmente no ta wordo bon trechá, Sí, pasobra nan ta pero ahora ki aleha. lo ta pió. Lo ta un desastre, Pober sí. Monchi lo ta sufri pa riba allá Ta. na Cunucu Sur. Nos infrastructura a basha den completo. No, un ta con normal, E, no. e, e infrastructura di caminda, pa loke bini bek riba caminda di besun di bicycle, e, e, e hecho di e cas, segun mi ta un centro medico nan a pone nan, no? Na e skina ei. No, Na no. parti noord, caminda bo ta bisa cu nan a pone bicycle como tributo di e accidente. Aha, aha. Parti noord, Sí, tin ta un, un centro. clinica, tin un Awel, clinica. e, e, e hende cu a duna permit. E muraya ta asina haltu ku bo yega na bo por wak nort, bo por wak auto ku ta bin. Pero si ta papia di tapa bista, esei ta un sigur. Awe por dia bèrdat bo ta bai pone baiskel einan. No, mi ta bisa kuminsá a butia baiskel, pero no ser payaso No, tampoko. enton e motivashon no E ta korekto. motivashon no ta korekto, anto ei pa mi bo ta bira un payaso. Sí, i i atrobe loke mi a bisa E Cesar. barankanan kanta ku ku Te tin mi ta kanta bisa, kaminda. te. E e bakinan di mata ku tur kaminda nan a pone. Korekto. Ta tur ta mira ki kasi bo no bòrchi bo no ta mira mas riba Bonaire aki. No, esei mi a bisa Cesar ayer tambe. Un di su tareanan tabata ta pa fair play. Trata unu igual ke otro. Awor si bo ta kita baiskel pasobra e ta stroba bista, ku ta un kos insidental pasobra e mor ta kai, bo tin un kos struktural kanti awa aki di baki mata ku piedranan. Ke laga nos ser sinsero, e baiskel no ta stroba No, no. niun bista kaminda ke tabat'ei. Bista mi di si bo ta stroba bista, bo ta stroba si ta esei bo ta usa komo argumento, Anto e bai kita e tur. mesun argumento bo tin ku usa. No laga pueblo Kere ku bo ta payaso. Korekto. Oyente Pasobra bo ta e ora lia. ei bo ta un payaso di bèrdat. Ok, oyente bo ta lia. Hello, nochi konta, bon Dal bai. bini. Tende, konta ku bo Señor, mi ta skucha tur e kosnan ei. Anto, Feliz aña e ainda, loko mi tio ta Adi. bisa ta, e loko mi ta bisa ta, ta asina aki. Esakinan a bira e maneho, no awor aki, e maneho fue bo bisa kuminsando for un kuater aña òf mas aña bai patras. Mas yega di bisa asuntu di kamindanan aki, e gobièrnu ki ta bon pa kibra kaminda, e ta master den kibra kaminda, pero e ta profeshonal sigur sigur na muchu mas mihó na mundu pa laga nan keda den desastre i bira desastre. Ya. Tin kosnan, wak, e kas nobonan nan a traha den tan, kucha e nòmber, tanki di matrimonio. Den bario Celeste, tur kas a bai bo, a bai abou. Pasobra nan a traha den un tanki tambe nan. Hendenan aki no ta skucha, nan no ta tende. No, bo por bai traha kas den un tanki, a lo ménos nan a traha e kasnan ku un sistema di fundeshi, si e kas ta bai abou, e ta bai kompleto. E ta bai manera ántes nos ta traha ku strou, ku kosnan, e ta keda bai abou. Pero bo sa kita tristu den e kaya di bo bisa di e kasnan di New Amsterdam tanki matrimonio nei un des bo sa papia ku e desastre no ahi nan ta piyo ene nei komo nan a traha kanalnan di awa ku lugarnan kaminda ku e mucha chikinan ahi den nan baha ora awa yobe bon si nan baha den deskuida baha den den asa hoga e mucha nei por hoga dor nan ta keda pega den lodo. Figura bo. To un desaster ere na ke hasi ke lugar aki anto. No ta papia kuenta di kos moderno, no ta papia masha bunita di kos. Nan ta drecha tur kos, ta papia kuenta di turismo. Mi ta mira nos mester tur e konaki, pero esnan nan kuminsa ku drecha den nos mes kas, kuminsa drecha nos mes kara, feita nos barbanan, drecha nan, kòrta konan den horea, den naniki. Loko mi ke men aki nan ta ku e hendenan aki segun mi esunnan ku ta disidí kon aki, nan no ta kuida nan kurpa. Segun mi nan ta laba nan kurpa. Asina porko nos ta mira. Na Chachachin, mi a yega ayera mainta. Ey, bo sa riba e pir ku nan tin ku nan a destruí kaba, Nan a kibra e kas tambe, no? nan a destruí. E Ahí afdak. nan ta tin ta manera landfill. Ta tin balen un ocho pa dies saku yen yen di bòti serbes ku bòti bibida ku koi kuminda ku abo e porkonan mi ta bisa porkonan no e porkonan ku a bai ku nan mi ke men karamba tin tin koi menta shusha den nan òf a bai ku nan kue nan bai bo kas no. Sí no. Oh, hopi tristu no, hopi tristu lugar te para bira so, hopi tristu. Un pregunta, na chachacha bita kibra na kibra e afdak of kita na kite? Kibra na a kibre no chi. Eso na punta, na punta. Tukos, kibra na a kibra tukos. Figura. E tira bon ainda paso e palo na e poko duro esei nan a mester bin ku machine, anto ku bor machine ku kone of nan tin hinka den a mi den dje buli. Pero ta kou nan a yega na neta, mane kos a bai aki. E ta bai yega nan, pasobra mi ta kere outoridatnan, ma e personanan ku ta bai yuda destruí nan. Ma komprendé. Pasobra nan hasi ata nan permitié, ta nan ta bai yuda destruí. Ma Danki, mi ta komprendé. keda te aki nan. Danki, Eddie. No, es, es, Un hende ta sí. reclamando di calle Petronilia. Ta con esey ta yu? Mi, eh, parce den Mexico. Esos, Mexico Un de- desaster. Lo e ta ta barrio, bisando. lo ta un barrio lubida. No, bo- eh, mi, mi ta kere si mi kue loke Bully a bisa, eh, e tin razon. Tende, cualkier gobierno, y mi no ta bay cualifica ningun gobierno cu ta sinta ni cu lo bin sinta ni cu a sinta, pasobra mi tambe tabata den gobierno. Un gobierno ta traha cu un programa. E programa e tin cu cumpli cune den cuater aña pasobra esey e ta anuncia ora e sinta. Anto riba dje nos tur por analisá ku si el a kumpli si kuné si òf nò. Gezaghebber menta yen kos ayera ku segun e a stroba, mi no sa. Mi no ta kere, ami no ta kompartí kuné asina. Pasobra bo tin un aparato ku tin ku traha den un sierto regularidat. Un un gobernante ora e sinta no ta kore bin ku kos nobo bo por bisa ku e por haña de strobá. Pero kontinuidat di mantenshon di kaminda, traha kaminda nobo, e tin nada di haber ku e gobièrnu ku kai sinta pasobra ta un kos ku ta kontinuo e ta tuma lugá. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Sí, nochi bon tardi. Bon tardi. Welcome back. Danki ruman. Nochi mi ta yamando, bo ta papiando ku Percy Chirino. E Percy. Aha, mi ta yamando pa denuncia lo siguiente. Tur dia mi ta kore e kaminda di Toeristenweg bai Rincon, mi ta kunsumi mi alma de sobremanera. Dikon? Pasobra entre e e trayecto despues di E hotel? Thousand Steps y te yega na Rincon para mira mi ta haña mi cu awe mi haña mi cu cuater hende cu ta core Contrari. core blend riba e trayecto como yama Core contrali. E ta bini nan ta bini di contrali. Contrali entre entre Thousand Steps y Karpata. Anto hendenan ki ta kore sin tene kuenta ku net net nada. Awe tabata kolmo de los kolmos pasobra mi a topa ku kuater outo ta bini den direkshon kontrali. Ami no sa ta Bo bo por a nota ku ta turista òf ta hende lokal? Tur ta turista. Tur ta turista. Aparentemente tur ta turista. Anto aparentemente nan no ta realisa nan mes ku e kaminda ei ta un kaminda eenrichtingverkeer. Ok. Abo ta bini sin paga tino, bo por dal den nan. Anto ku tur e konsekuensia, no? Sigur no. Tur e konsekuensia. Anto ami ta bisa ta ken mester. Un pregunta chikitu, un pregunta chikitu. Bo tabata atento ora bo ta drenta den e kaminda, dus ora bo pasa Radio Nederland bieu ei, ke bòrchi blou, ke flecha blanku te ainda? Mi ta atento fe ora ku mi baha na Barcadera ei mi ta keda pita, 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 pasobra tin bòg, ta dos outonan ta bini, enton no tin kaminda. No, mi sa, mi sa, mi sa, pero loke mi ta puntra bo, e bòrchi te ainda si? E bòrchi blou? Mi paga tino di bòrchi. Ah, bo paga tino, ok, ok. Mi ta supone ku e bòrchi mester ta ei, no? Ban spera no. So awor e awor e Feliciano kai bisa ku hopi bòrchi ta wòrdu tapá dor di e e e e ramanan. Pero pero e echo ta si ku tradishonalmente tur hende sa for di Barcadera i te na Karpata ta un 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 via, un eenrichtingsverkeer. Bo no por bini. Nos aki na Boneiru sa, pero un turista aparentemente e no ta na altura di esei, anto nan ta bin manera ku ta spera ku ta ta den nan kaya nan ta kore, kore pa loko, a manera dal den dos di nan awe i anto mi ta bisa ta ken ta esun responsabel pa pone ku e turista ku ta bin bishita Boneiru sa ku e no mester drenta den e kaya ei. E entrada di hopi di nan ta drenta via di di para mira bin den ATM tambe e caminda no ta crea pa tin dos auto ta pasa banda di otro. Na comprende. Mi mester bay hala tur un banda rasca mi auto mi di si mi tabata polis buiten gewoon mi lo duna macho op e boet anto ami a bisa nan tambe mi ta duna boso un boet di mil dollar boso mas core Den den como blend ta yera na Hulanda tin un hende cu de blend mata tres hende. Eh, eh. Anto ke esey mester sosode aki tambe? No, no toch? No, no por. Ta responsabilidad di ken e cos? E straatmeubilair, na mi parecer, e mobilario di caya ta di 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 servicio di gobierno insular. E control, naturalmente, ta polis. Pero e mobilario pa tin suficiente indicacion mester ta di gobierno. Nochi polis cuminsa haci nan trabou, anto cuminsa wak si ta berdaderamente tin e indicacionnan necesario pa e turista sa cu e no mester drenta den e caya ey, anto si e ta drent'e tog, zorg pa duna nan un flinke boet. Ya, pa nan stop di hasi kos ku nan no mester hasi. I ora bo yega aeropuerto bo por sali sin paga e but. Exactamente, anto nos mester di sen, awel cobra nan. Ma Cobra comprende. nan, pasobra ami tabata tin e autoridad pa duna but, ta macha hopi sen na but, mi lo cobra pa gobierno di Boneiru. Ma comprende. Danki pa e e e e indicacion. Wak, Mi tin algun potret di Kaya Petronilia Bo, ku bo, e e, oyente a manda pa nos. Esaki ta Kaya Petronilia esaki? Esaki ta Kaya Petronilia. No, ta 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 un caminda abri den mondi. Tin e ta biba e banda tambe of ta kos ku ta bai kunuku so? No, Boshi kas tin e dras. Ii, ta como ta asi yega. Oja danki Dios e e flur abou e ta duro ke ta e ta pega den lodo. No, e ta un desaster. Pero loke loke Percy a bini ta bisa ta siguridat den trafiko. Siguridat den trafiko tin algun faktor ku nos mester tene kuenta ku. Laga nos bai prome na e outo. E auto mester ta bon p'e kore riba kaminda. Dus teknikamente e auto mester ta bon. Di dos, mester tin sufisiente indikashon di kon e tráfiko ta reglá, bòrchi, indikashon etsetera. Di kuater, esun mas importante ta komportashon di e shofùr. E ta mester komportá su mes pa no pone su mes ni otronan den peliger. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, bon tardi na ora skucha na bon aña pa awe i bon bini. Dalba. Tende ki? Mi ta tende programa no. Wak, Selibon no, ta un kompania ku mester hasi limpiesa tene no kayanan na òrdu ku e kosnan ei limpi. Poko dia mi bisa un di gaya ka direktor di Selibon ku mi por solisitá ku mi kompania pa mi bari kayanan. Si bo wak na tur e retondanan ei, na tur krusada no, tur ta yen yen santu. Tera ke kona i ku ta kousa un peliger pa tráfiko, vooral tráfiko hendenan ku ta riba scooter ku baiskel. Sí. Bo mane? Anto otro un kos ami na Bachelors Beach ei no, ta tin poko container ku nan ta tira sushi den dje, tin un kurá traha ku e container ta den dje. Awoki un tin yun container ando yen sushi tira den e cura di bloki cu nan tin ey. Awo les tin ki nana. Ya. Ando no papia cu mi turista cu tur e con ey. Bo sa cuando turista a bay ebou nan ando bana bay bay bira un berguensa. Mi sa kico a pasa cu e container nan ey cu ta horta nan horta nan auto cu selibuan me kita nan pero ay nan ey no tin yun container sushi mas. Bo mane? Tu sushi na tira na tira ei bounan. Anto, papiando di tráfiko no, tur mainta ora ku ku bin fe Rincon den karera di seis or pa shete or tin un señora a kore. E kos e hopi peligroso fe señora. Mi komprondé ke señora mester train hasi ehersisio, pero e kos e ta peligroso pasobra ku hopi bia outonan ta pasa den skuridat ei, nan ta mir'é anto e tin reflector, e tin un lus a kore kuné na su kabé. Pero esun gabin di su tras no ta mir'é. Anto, un di dianan aki ami ferwá, poko dia mi un gayera dale ku outo, un di dianan aki mi ferwá ku un asidente. Mi kier pa polisnan tuma medida, bisa señor, bisa un reflector ke kon ei. Ban di unda e ta kore? Ban di unda e ta kore? E ta kore for di, mi sa di unda e sali, ma pero segun mi sali mi ban di Bolivia nan e kore bai te na Rincon nan e bole bin bek. Ah, oké. Bo comprende? Anto mainda tin hopi auto trafica riba e caminda den oranan scur ey, tambe I tin nan ta kore duru. Able? I nan ta kore duru. Sí, hende nan ta kore duru. Nochi bay mester yega e kue fino pa no drecha camino, pero miyo no, miyo e bira, no pidi pa drecha camino, miyo e camino e bira mas malu pasobra hopi moto cay riba nan ku nan mester dreche. Pasobra ku awoki mes manera e camino e ta, si bo mira kon di hende nan a pasa riba e camino e nochi, ba bisa, ba tene bo corazon. Kon serio. No, bo razon. No, bo razon. Da, danki, Fenchi. No, wak, e, e parte di seguridad di tráfico, sigur nos mester, nos autoridadnan mester sinta, mi ta papia di polis of di bia gezag ta papia di driehoek, gezag tambe ta responsabel pa seguridad riba caminda cu DOW, tur ta e camindanan tambe ta forma peliger pa tráfico. Ke men, mester bini un plan cierto, un plan di emergencia, ku ta bai duna indikashon kon mester komportá nos mes riba e kayanan ku nos tin n'e momento aki. Ora e kayanan ei drecha, naturalmente bo tin un otro situashon, pero awor aki nos mester duna otro un man. Anto den e kas aki outoridatnan mester guia. E kaminda ku Percy a menshoná ei, e mester tin bon indikashon. Dikon? Si e hende, e turista ku no konosé nos nos situashon, el a drenta na Barkaderi, el a yega na Karpata, òf promé ku Karpata na Old Blue òf kalke otro kaminda ku e por baha fe dje baranka bai Sambuyá, ora e subi bèk, si no tin indikashon regular riba e kaminda ei ku ta indik'é ku e tin ku sigui bai nort, ku e ta prohibí pa e bini sùit, e mener sea pa Flohera, sea pa falta di konosementu, e ta sali Karpata na e landhuis kaminda e ta subi kaminda e seri Karpata para mira banda e Rincon bin. E ta bira kara bin bini sùit. Bin pariba. Bin pariba, perdon, sorry, bin pariba. Pasobra no tin indikashon. Dus, no, no esei so, bo tin mas borchi, mas, mas indikashon a lo largo di e kaminda pa mustra ku e kaminda kontinuamente, pasobra e hendenan ta baha na baranka sambuyá. Ora e subi bèk, mester tin un borchi ku ta bisa e tene bai pa, bai, bai pa bo, bai pariba bèk. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, di parti Sap. Si, si, bon ta bai Sap. Bon tardi, bon aña, tur kos bon. Bon tardi, ruman. Mi ta vug bay pa Fenchi. Bo tende? Tende ki e turista ta baha fe barku, bo mira kantu yerba tin, ku kosa ku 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 mata ka krese, kaminda turista kana, ta bèrgwensa. Hopi bèrgwensa. Bo ta sigui bai nort, un kasita Ta tin buriku, ta tin molina, ta tin kiko ku bo mir'é? No, mi ke men di turismo ta traha sen, anto drecha fasilidat pa turismo. Ja. Anto bo ta sigui bai wc di gobièrnu ta shushi tur ta será públiko. Anto nos mener kaminda nos ta para pariba ya di pak e no ta habri toiletnan. Sus. Anto, tene permiso ho. Bo sa ku taksistanan ta paga dies dòler pa barku pa parkeerplaats einan. Anto mi no sa, no tin niun akuerdo firmá, gewoon nada, gewoon e esunnan ku ta dirigí e kuminsá bisa nan ku paga, e kennan ta paga. Ami si no ta paga, mi no ta mira niun akuerdo ku nada. Na unda e ta paga dies dòler? Danki, pasa boa tardi, mi ta tende bo. No, no, ta paga pa. El a bai, el a bai. E barco ta para na Zuid. Danki, ayo. Na Zuid. Ok, ke men ta e parkeerplaats de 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 shopping mall lo ta. Lo tin di parkeerplaats. Ta ken ta cobra. Mi no a comprende esaki. E di nan ta cobra turista dies dollar pa paga, pa pa para pa para para riba e parkeerplaats. Di cua parkeerplaats? Mi no sa, di la Zuid. Tin un kos ta kresiendo riba e isla aki ku ta bai yendo kompletamente feima. Tualèt, e ta bisa nan ta bai abri tualèt. Wak. Tualèt si mi sa ku ta un desaster. Ma pa años kaba riba Bonaire aki. Si, pero nan a palabrá ku bo bo mester tin wak. Nos hende a kuminsá nan ta biba isolá na Bonaire. Nos ta bai afó tòg. Nos ta bai lugarnan mas grandi ku nos. Natural mi ta komprendé lugar mas grandi tin mester di mas fasilidat. Pero si bo ta kore riba e kamindanan grandi na Hulanda na Hulanda òf na na Merka tin diferente distansia tin loke nan ta yama área di sosiegu. Área di sosiegu einan ta kaminda tin tualèt pa hende por hasi uso di su nesesidatnan. Saberon ta kuminsá hasié riba kaya no. Asta ku e bebe. Mesa bo por sinta. Si. Oyente bo ta liña. No a chista mi mes atrobe. Sí. No a cobra e turista, e taxista. Oh, sorry, taxista. Anto e gobernantenan sa de cos di pasobra mei be dilanti niun hende no ta haci nada, mi no sa cu ta tereno di Dipak o ta nos tereno, anto eynan bo ta mira e confusion ta bini over bendemento di tereno cu kico kico. M'a comprende. Danki, tot bo tardi. M'a comprende, awor m'a capte. E taxista ta wordo cobra dies dollar si e para riba e tereno di parkeer cu tin na Zuid, Pier di Zuid. Su pregunta ta, ta di ken e tereno ta? Di e doño di shopping mall of ta di gobierno? Si ta. Esun dilanti di e lugar? Si caminda tin parkeer, yen parkeervak no. No, no pa cobra niun hende, lugar ta abri, esai m'a yega di haña mi cu Ah, wel, el a bisa. dilanti porta aki. Den un temporada di Regata. regata ku m'a bai pa bisa hende Bon por, bon por para ku kos, polis a bin bisa mi ku mi no por stroba nan, si mi ke stroba Bo di ku nan, ser'é. mi di ku ser'é, anto si e porta, si e tin un porta e ora ei ami por sera e No. parkeerplaats aki. Bo tin rason. Dus mi ta por a kos. Esun dilanti di e shopping mall ei ta imposibel. Ate ta bisa. Ya, pero e ora ei nan ta Mester bai hasiendo check. un kos ilegal. Oye di bo ta lia. Bon tardi tur hende ei bandanan. Bon tardi. Aki nan ta ku Idelda. Idelda, su bai. Tende, mi ta skucha boso programa di Kampenti Rama, Rama tur kaminda, inderdat ta asina a bira awor na Boneiru. Pero mi ta puntra mi mes no nochi, antes gobièrnu ta tin un grupo spesial pa kana kontrolá kayanan, mondinan, anto pa kap tur rama ku mester kap. Kaploeg, si. Si, kaploeg. Kiko, nan hasi inkrimpen den nan personal òf tur hende bai online awor? Tur kos ta online awor. Bo ta kap online. No, wel si. Pero online e tini fada. Esei ta un bon pa kuminsá haña ku. Yo sa nan ke vota online tambe. No ta tambe. Ta mas mion to. Esei Bankonan si. por ta online, wena por vota online. Esei si mi ta mi propone. Nos e aña aki, awor aki ta tomando loke un votamentu pa vakbond online. E ta bayendo masha bon mes. Sí? Sí, sí, ta bayendo masha bon mes. Merci, online. Ma cosa su di. Duro. Duro. Kaploeg online. Nan ta tin un grupo special di Selibon, pero e grupo mi ta mira e ta funciona. Mas, mi sigur mi ta te december la yega. Pero atrobe no ta comunica, no ta bisa nada, nan tin un servicio di comunicacion cu ami no sa cu ta existi. E ta den un edificio masha bunita, pero mi ta mira nada di un produccion ta sali afo pa avisa hende, nada, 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 nada. Gewoon nos tin un gobierno cu se gezag a bisa berdad ta stabil politicamente, pasobra en basha abao, pero ta un gobierno sin ningun vision, sin ningun liderato, e de laatste aki mas importante, e no ta wordo lidera. E gobierno cu tin sinta aki no tin liderato. Mi tin un hende. Nos tin hende. La mi di splica esaki. Mi tin un hende a manda un blachi caminda e ta bisa lesa articulo nuebe e cuenta di e baiskel a wordo kita basa riba e articulo nuebe. Ki articulo? Ami no por lese pasobra e ta mucho chikito. No, e ta mucho chikito. Lo mi tin. Articulo nuebe di kico? Lo mi bisa di un cos. Verkeersverordening dat. O e di no a kita e baiskel pa motibu di tal, pero a kita e baiskel ku artíkulo nuebe den man. Ok. Ma puntr'el, anto e artíkulo nuebe ei mi no por les'é, mi no sa kiko ta. E ta bálido, e e e Ta konta pa. E ta konta pa e barankanan i e bakinan di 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 mata ku e hulandes europeo ta riba kaya? E di, Sí. Bon, claro. Awor mi di kuné, Dikon no ta kue e artíkulo nuebe ei Apliké. bai ayanan tambe kuné? Kontesta. E kontesta, Mi tambe ta di akuerdo ku lokual bo ta bisa ei. Mi ta bai splika esei un beki. Oke. Oyente bo ta lia. Teniendo bosonan papiando hoy tocante, mi ta bay papia tocante buraco, mi ta bay papia tocante e ramanan cu a crece hopi hopi riba caya hoki, esai ya no no por yuda pa motibo di e yobida grandi cu tabatin y mi ta kere cu den e proximo programa cu bo lo tin Y mi ta kere ke no dura mucho pa evita e deputado ku ta e trabounan ta kai bou di su enkargo. Laga e bin na radio. Bis duna splikashon. Ja. Ja. Ok. No, wak, e hecho ku rama ta krese ta bèrdat, ta naturalesa. Ta bai ku mas bien ku e sistema di e kuido ta un sistema kontinuo, no ta no ta insidental. Biendo bèk riba artíkulo nuebe, atrobe, si artíkulo nuebe a wòrdu apliká riba e baiskel, anto artíkulo nuebe ta konta pa pieda ku baranka, awor ta bin atrobe, trato igual pa kasonan igual. Esei ta duna siudadano konfiansa den su gobièrnu, ku su gobièrnu ta rekto i korekto. Si bo ta kita e baiskel paso artíkulo nuebe, si e ta stroba vision òf e ta e ta un opstákulo riba kaminda, Mi sa kiko e artíkulo ta bisa literalmente, e tin mesun situashon ku e barankanan. Anto bo mester aktua einan tambe. No bisa si, pero einan mi no ta aktua pasobra polítikamente e ta teklish. So esei nan ta bisa bo. Mi ta bisa mi tambe ke pa tin igualdat, pero lastima pa sierto hende si i pa otro no. E un hende ku ta manda e artíkulo. No, pero mi ta us'é loke el a hasié pa bon. Mi ta kere ku e hende ki Hasta ta un hende ku ta traha den e kosnan Mi ta is, mi ta kere. En tin e e kosnan aki den su den su poder asina fácil. Mi ta kere ta. Oyente bo ta liña. Mi ta kere su mannan ta mara. No. Oye, mi ta bin bek p'esei. Oyente bo ta liña. Ta mi mes atrobe. Wak, sap a bisa ku hende wc hoy no. Poko tempo mi tende deputado a bisa nan e kuantu miyon pa hasi kiko na aeropuerto. Tende ke mayoria pais na mundo ki ora ku bo yega no. Promé ko ku bo haña ora bo baha fe avion ku hende na buska bo biaha fe avion ta un wc. Korekto. Wak na Bonaire aki ora ku hende a baha fe avion un di un wc man a bai. Sí, sí, di Nan tin ku pasa imigrashon promé ku nan por yega un wc. Anto bo por pasa imigrashon, bo por pasa bai wc sin pasa na imigrashon. Así ta bèrdat. Pero e wc ta despues imigrashon. Able? E wc ta despues imigrashon. Sí, e wc E ta despues di imigrashon. Sí, bo tin rason. Normalmente un avion ku bin manera KLM, avionnan grandi ku a kara doshen, treshen pigo hendenan ei, tin bia tin hendenan ta bai wc na bor pasobra no ta sinti no tantu hende bai No, mi a komprende, mi a komprende bo, mi a komprende bo splikashon bon bon. Bo komo manera ki mi ke men? Mi a komprende bo bon bon, mi a komprende bo bon bon. Anto, anto nan a traha ocho ba, ocho wc nan ei, Na salida kamin ku e na tin wc ku na por bai, awa na salida na bo le traha wc pa na hasi kos na salida otro wes. Dor bo yega ke men tin. Ok, oyente bo ta na liña. Danki Fenchi. Alo, Boy bo ta na tardi. liña. Dal bai boy. Bon tardi. Bon tardi. Sí, bon aña pa tur hende. Bo tambe, tur kos bon. Sí, no we sa kiko mi ta bisa, wak, nos tur ta biba riba Boneiru, no? Nos tur sa bon kiko ta e situashon di biba, nos tur sa bon kon e situashon ta pa biba, nos sa ki ta nos nesesidatnan, nos debernan i nos obligashon. E problema ku nos tin na Boneiru, ku aparentemente, mi no ke bisa ku e pueblo no por pensa, pero aparentemente ku yu hende Nan kapasidat òf nan abilidat di hasi kos pa pueblo i pa nan mes, pasobra bo ta mira e hende individual tambe ta kere ta e hende mester hasi kos p'e en bes di mes hasi algu pa su mes. Anto e koe a kria un mentalidat ku aparentemente un ta depende riba otro, pasobra ora ku tin un problema E problema no ta problema di un hende so o dos hende so, pasobra e problema ta bai den e pueblo tambe, anto e pueblo tambe ta sinti e problema, aunke sea ku e pueblo no ta envolvi den e problema, pero e pueblo tambe ta sinti e situashon ku e problema of e hendenan ta pasando. Ta kuestion di mentalidat. Lokual ku ta pasa ta ku nos no ke yuda otro pa resolve e problema, anto e kos mas kardinal ta ku nos tin un problema mentalmente ku nos no ke korigi nada. Ya, ok. Kosnan ku bai robes en bes di nos korigi nan o hasi algu pa nan bira mihó, nèt nada no ke hasi esei, anto e kos ta keda problema riba problema. Ta esei ta e situashon na Boneiru ku e mentalidat di pensa Aparentemente di e gran mayoria di hende ku ta biba na Boneiru. Pasobra esunnan ku bo pensa semper bo ta mira nan ta sali padilanti, pero e mayoria semper bo ta mira ku e ta keda independiente, sea di gobierno, di politico, di Hulanda, loke sea. Anto aparentemente e ta kere, e ta kere ku ta asina e luga tin ku bai dilanti ku su mes riba e luga pasobra e mes no ka ta hasi nada pa su mes te pa e ta depende di otro pa hasi kos p'e anto esei ta e problema e mentalidat malo ku tin na Boneiru pasobra tur problema ku tin na Boneiru tur hende sa bon bon kiko mester resolve nan pero aparentemente un ta sinta wak kiko otro ta bai hasi anto nada nada no ta wòrdu resolve no ta korigi nada tampoco ok esei mi kere bisa. Danki. Nos tin oyente mas aria. Bo tin oyente na app di? No, mi ta kere ku e persona ku a manda artíkulo nuebe muy probablemente sea e ta ligá ku supervishon i mantenshon di lei òf el a trae nan òf e sa e lei manera e ta. Ke men el a manda pa bis'é pa korigí nos ku, unu, e baikel no a wòrdu kitá basá riba falta di ku ta stroba bista, pero riba un artíkulo nan a usa, pero e ta bisa mesora tambe ku e artíkulo ei ta aplikabel riba e otro situashonnan tambe. Anto no por ta asina. Un buitengewoon agent van politie no. En tin mester gezaghebber, tin mester di un politico. E ta huramentá ku e ta traha independiente di nan. Ta p'esei e ta polis. Si un polis p'e duna un voorwaarde, e tin ku yama Jossy Rosales por dreta e reta nochi mi tin pará mi dilanti aki. Mi tin mag di dun'é voorwaarde òf ta pará mi dilanti aki. Jan Eikelenboom, Anto Jossy bis'é, Nochi sí, Jan Eikelenboom no, e polis no ta trahando su trabou. E ni tin ni respetá Jossy. Jossy a baho aki. E tin ku bisa tene, mi ta hasi mi trabou, si ta Jan Eikelenboom ta pará einan òf ta Nochi Willem ta pará, nan a kometé infrakshon, nan tur dos ta bini remarke pa e mesun verbal ku pa e infrakshon ku nan a kometé. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Bon tardi, felis aña ku ta ku Jurek. Jurek, dal bai. E lokual ku e meneer a bisa kuenti di pak ta kobra pa para no ta bèrdat. Di pak no ta kobra nada pa paga, usamente un taksi. Anto. Si nos ta paga mes, esei no ta pro pro problema pasobra si bo ta paga un un por ehempel 30 dòler bo ta gana doshen, pero bo a gana shen setenta. Pero yu hende no ke saka sèn paga, pero despues trabou bo ta haña tur hende den chines ta bebe òf tur hende ta usa droga, hala koka. Pero ta kobra ta kobra pa parkera nan esei esei ta e Pero pregunta. no Deepak, Deepak no ta kobra. Ken ta Esei kobra? parte bo tin bai puntra esnan mas grandi di taxi pa nan por splikau. Ah, bo. Deepak no ta cobra. Sa mi ta un taxi, mi mes ta paga, mi mes ta paga, pero si mi ta paga un por ehempel, No, mi ta 20 cobra of de esey. 30, un 30 te no, chiki, mi ta paga 20 of 30, anto mi ta gana 200, ya mi a gana 170. Mi ta cobra de esey, Pero ta Juri, Juri, mi ta cobra de esey. Hende no laga en papia. No, pero mi ta cobra de esey, pero e pregunta no ta cu bo ta paga of laga e paga, e pregunta ta cu ta legal pa paga. Bo tin ku komprendé si ta ki over ki nos ta papiando. Sí, pero tende ke bisa na tu tu ten tu pa pan pan apel tin un putri. Anto e putri bo tin saka nan benta afó. Ba como ne e apel putri si bo no sak'é e ta sigui putri e otronan. Ba como ne ami no tin problema pa paga anto Deepak no ta kobra. No, esei Ba como ne Deepak a komprendé. pero tende no awo bo ta keda sin paga dies pero bo ta bai be dies e sinkuenta i shen pa chines. Ora bo kaba Ya, m'a komprendé. Wa, atrobe, si, oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña, boy. Aló, bon tardi. Dal bai. Bon tardi, nochi. Bon yanga. Dal bai. Mi ta konta, mi tin bas tempu sin bel, pero mi ta tene e programa ku hopi, hopi entusiasma. Dal bai. I hopi interesante. E, e punto ta, e punto ta, nos ta papia di e gobièrnu. Tur hende sa ku e gobièrnu no ta bon. Awor, pakiko tin ku reklamá e gobièrnu ke ta reklamá, reklamá? Gewoon ora yega desis, pa bo tuma desishon, para den bo sapatu, keda sin vota pa e gobièrnu. Anto ora bo ta hasi algu. No papia ku e kens. Ya. Ma komprendé bo. Bon, Bon, keda ese, sin ese ta vota. kada Kla. kuater aña, pero ese edifiká ku, si, ese ta kada kuater aña, bo Ami, tin ami, ami oportunidat. no ta vota pa ken ku ta tampoko. Ya. Ma komprendé bo. Oké, duidelijk. E boy ta bisa de e e e pueblo stop di reclama, es un momento di reclama ta ora di vota di eleccion, e vota ke ta contento of no contento ke gobierno ta sinta. Oye bo ta liña. Nochi, un bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Bo sa, mi ta contento cu bo bolbe bek. Dal bai. E ya un bon, dal bai. Awor mi ta tene un suidadano, no? E ta papia tocante cu mester papia cu deputado. Si. Anto bo sa e cosnan aki ta cansa mi, bo sa. Mi ke men mi ta puntra e suidadano ei papia cosnan drechi. Wak un deputado no ta pueblo ta iligié pa cuater aña. Tin un directeur. Si mi ta robes no No, dal bai, dal yuda mi. bai, bo ta robes, dal bai, dal. Papia pa bo, Si pa bo mensahe camina pasa. pe deputado ta duna e directeur opcion pa e directeur actua. Ta un homber studia. Un ta ken ku ta, tu hende studia. E directeur ei ta pone un voorman. E voorman mester hasi e trabou ei. No papia kuenti deputado. Deputado na luna di mart e pueblo ta bai husga e deputado ku la traha bon si of no. Si mi ta robes, No. mi ke pa bo yama bisa mi. Bo, ok. Bon, masha danki. Danki, Ibi. Tin un, un hende mas ta mandando potret aki pa mustra nos kiko e mes a hasi komo siudadano. Esun, esun aki na Kaya Canario. Kaya Canario. E oyente ta bisa. Ke mes su esfuerso. Asina ki a tata. Aha. Ya. Anto pa, pa, pa evita aksidente. Aha. E mes mester a hasi algu. Atele ki ta hasiendo. Aha. Anto el a bira asina ki. Awor si bo por mira e bòrch. M'a komprendé bo. Ya. Bon, mi ta, mi ta apresiá, naturalmente, bo por komo siudadano, bo, si bo sinta warda tur e desgrasia, tur e baka hoga na pos, si bo mes por tapa e pos promé ku e baka hoga, ta, ta bon mi di. Sa boy Winkler ku mi no. No, nos ta to, nos ta, nos, nos ta bai, pasobra mi tambe tin un reunion ku netamente mi tin ku bai Selibon awor aki rato. Shownan, danki ku bosan a yama. Djabièrnè nos tin un programa mas, Turno Liber. Mañan manera mi a bisa lo mi no ta, mi ta ausente. Djaweps ta Hans Els. Anto djabièrnè nos ta bèk i nos lo sigui kòmbersá. Kisas un dia djana ki nos ta sali ku outo hasié live, pasa tur kaminda pa no tur hende mira kiko nos ta hasiendo. Danki pa skucha, danki pa bo kontribushon, danki pa e kritikanan, danki pa e komentarionan. Keda asina riba e nivel ei, nos ta bayendo bon dilanti. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.